Malawi Today. Tipanga zinthu zoti dziko litikonze komanso mudziwe kunena kuti anzathu aja sizachinsinsi a DPP ananena poyera, ananena kuti akangolowa mboma adzathana ndachewa. Sadanena kuti adzathana ndi MCP, akuti adzathana ndachewa salowa kumitundu. Ndiye mukapera t-shirt nkomata ndipatsa salu pali chimanga folo chimene chichasi chitongoleka ncho jambula chambana chimene chanchodani cho jambula esa onenga voti yanu ndikupusitsika ndikumanena kuti mukapotera DPP palepo ndoti sili kuthandizana. Tambana ife tikufuna achakwera adzapume mwaulemu chifukwa ife achewa timalemekeza azikulu wathu. Tikufana osati kumana kuti ndikalowa ndithana nawo, muthana nawo amagwira ntchito pakomo pano. Iyayi ife achakwera tidzateteza chifukwa ni kholo lathu. Tikufana mandipapo ndanyoza achakwera pano, achakwera ni bambo athu. Koma tikunena kuti zavuta izozo sizachisisi, moyo watani wavuta. Boma tikonza moyo umenewo ndipo tikonzera pa Central Region pompano. Boma sili kuchoka pa Central Region. Tamuze kuti boma sili kuchoka pa Central Region. Boma sili kuchoka pa Central Region. Boma ili kidalifera kuwawa ili. Kapena mwaiwala mawa bwino namayenda abambo. Koma papa nde ndamva kupwetika. Tinene zoona ndamva kupwetika. Chifukwa nkhanizi ndeta khati kuyankhula mbuyo monsemu ndeta yankhula. Koma anthu amaona ngati ni mapropaganda, amaona ngati tikumuda atupere. Mwaziona lero zimene zachitikazi. Abweratu poyera avula chigoba cha UDF chija tsono azionetsa kuti wata MCP. Akuluakulu ife khati kunena, tanena, ine ndanena kunena akuluakulu. Ine atupere ndikumudziwa. Atupere ne ndikumudziwa kuchokera nthawi imene wabwera kunja kumenane ku skulu pa ubwana wake. Abambo ake anabwana kumachinga, ine ndi wakumachinga kwachamba Machinga South Constituency. Mwandimva? Ndipo ndikumasweni nthawi imeneyo nali kansala wa Chamba Ward. I was a vice chairperson Machinga District Assembly. Atupere bambo ake anamubweretsa kwatatitanitsa kwa Akapoloma. Mwana ati muthandize timuvotere. Alowe ndala aziphunzira pang'ono. Temu yamba analephera atupere zinakanika. Kachiwiri ndikamene abambo ake aja anapempha Honorable Thengo Maloya. Akulu tasiya tithandize mwanayi inuye ndikutumizani kunja. Ndikumene anapeza UMP atupere. Koma ndati ndikufotokozereni ineyo palibe amene angaletse mawanga wandi yanke. Chimene atupera angaloze kuti wapanga ichi kumachinga. Manimvete? Chimene tinazazindikira ife tinazoti yes, iyi ni mistake tinachita anthu kuthandizira amene ndi mistake yayikulu. Atupere mai yake ndi wakulilongwe. Ane muluzi malemu mzimu wause mtendere kwawo kunali kulilongwe. Atupere bambo ake abakiri kumachinga. Atupere sanga pange za machinga, atupere akuyenda panga za kwa mai yake. Mwandimva? Nde anthu mayankho motumba moyerekedwa pano, mayerekedwa athu. Nde mwazona zimene zachitikazi. Planning mentana katenga kuti wakulilongwe kwa mai yake. Ndi zimene zinaonetsa anthu kunena kuti no, china chake chikuyenda. Kusonyeza atupere lilongwe mai ujeni running mento wake lilongwe. Nde mwaziona atu lero. Inuyo anzathu amene muli kumangochi. Mulati mukumbukire mawu amene anayankhula mayi uja ndanuyu Aisha Mambo. Ananena anafunsa anthu kuti kodi tivotere tipite ku UTM kapena ku DPP olo ku MCP anthu anati tipite ku DPP. Anthu aja amadziwa ndithu chimene akunena. Lero atupere ndi uyu akavundukula kuti tisavotere ujeni tisathandize DPP kulibwe tithandize MCP.
mawu amene ndifuna kuyankhula pano kuti izizi sizinachokera kwa atupereka zachokera ngakhale kwa Abagiri Muluzi. Abagiri Muluzi si munthu wabwinoyi. Abagiri Muluzi si munthu wabwino. Mwanimva? Abagiri Muluzi kwa ndi kumachinga. Chitukuko chimene apanga Abagiri Muluzi ndi msewu umene ochokera pa Liwonde kupita kuntaja kwawo kwa iwaja. Uwo wakachokera kupango chipambaluku ukafikaso kuzungulira uko. Ndi chitukuko chimene apanga Abagiri Muluzi mbali ya machinga. Mwanimva eti? Munati muone even boma linafika posamuka pa machinga pamene panali pakasupe kusamuka boma kukakhala kuliwonde kusowa structure president osapanga ko chitukuko chine Yesu kwawo kobadwira. TTC janango iyamba namaliza siyeyo. Palibe chitukuko china chicho sitimana panga kumachinga mpaka na tula basi udindo wawo. Palibe manga ndiretse. Lero izizi kumatuluka kumanena kuti tivotere MCP fair UDF sizina izodabwitsa anthu ndokonda ndama ndanthu oyipa anthu awanda anthu atupeni mwana oyipa kwambiri ndipo ine ndeza ninyasa mwanimva eti komabe zili bwino anthu amene ali ku UDF onse sana ndiye nawo ndalama zimene andi atupeni ndi bambo ake sana ndiye nawo anthu amene ali ku UDF ndosauka amene ndi ine pano ali ndi nzeru amadziwa ndipo akudziwa chimene angachite ndipo atupera asazalekeze popeza anthu ndino adyera anthu akumachinga noera ndi adyera kuti kumumulandira mudzimulandira aichi atupere kukutendesa songano chisiro mwana achabe chabe amene uchi izitu zimene apanga apapa zinzopepera kwambiri ndipo tikuuze kuti Abagiri apapa mwachotsa ulemu wanu ino MCP sangakulemekezeni ona kuthetsani mukuti milandu yokubayo chifoni ndino kuba okhaokha koma mudzoti ulemu wanu mwaupungula palibe amanga kulemekezeni pakali panthu azimene mwapangazi ino simungati sakisire fe kung'ona kuti tizipitiabe kuzunzika mmeti kuzunzika ino ifana chitika chosa kumvesesoni munala afoma akazanu ainuyo Abagiri amene mwaberekera ana kayanda angati ino osamva chisoni ndifa ngati menechi ino anyamata akumangocha aja anyamata akumalosa osaja akwanu inuyo munaenda kukhala pa forefront kulira maliro ife tinkakudabwani tumene munkaonekera ife timadabwa even all speech palibe chine chisime munayankhula mamoyo wanu pachiti cheni changozi menechi kuti munkadziwa zimene munkapanga ife tamva nanu chisoni acheya tadandaula tisakuyikeni isoni kumbuyo takudandaulani koma popeza mwafuna kupanga izi tathokoza kuti mwationetsa khalidwe lanu mwanayo mumusiya mavuto chifukwa inu mulibe sotsogolo mungazaime pandali koma mwana uyu ali ndizofunika mdziko muno ndi munthu wa mdziko muno adakali fresh adakali wang'ono adzafuna anthu enu ati anthalize pazina apapa aonetsatu khalidwe lake lonse timanena ife chipana nachisiya manja mwa Lilian Patelo mayi aja nachiwongolera chipana nachitolera bwinobwino nkuchimika mukubwera anthu andiyitana ndifuna kuti ndidzaimesa cholenga kuti mutenge chipani mupitise ku MCP chikathera konko chinali chilatha kale ulemu tipeke kwa mayi Lilian Patelo ntchito imene ayigwira yobwesisa chipanicho koma pano pande mwachimaliza litsala sanza la chipani sanza muonanso kutha kwa chisankho chimene ndipo ine take it or not tikanakhala kuti timawerengera patokha mukanazamva chisoni mavota amene munga atenge ku UDF kupititsa ku MCP kwanuwo mukanazamva chisoni ndizizi zachitika anthu atusopusayi anthu asopusa onaisha mambo jembe anachitia pamene pajapo amene sopusa nsikano ndi wanzeru mwanimva izi zimene wachitazi kuti kumwayankhula khalidwe lanu laonekera anthuso akuyankhulani munjira zosiyana amalawi tisabwerere mbuyo teni tipite chitsogolo ndipo ngati ili misonkhano apapa ndetiyeni igaweni tsopano anthu ayankhule pa zimene zachitikazi foma ibaja timati tikati tiyankhule timabwerera mbuyo kuti tizitibwanji zilibe umboni koma ndimayankhula lero kalolo uchu umboni ulipo zoyankhula zilipo amene muli ndi kutheka kuti mumachita misonkhano pera pali pangani misonkhano yoopsa ija ndipo musabwerere mbuyoyo tiyeni auza anthu zoona zenizeni zonena kuti UDF ndi MCP apitira limodzi anthu awandi apitira limodzi tisasekerere anthu andopepera kwambiri inuyo atupenda ndipanga kampeni yopsa imene sinachitikepo ndendi yafika kuti akazako nkuma kuyimika pa sonkhano abambo aku nyumba imani mwayankhula anthuwo ndi kampeni imene munkanena kuti mupanga ije imene yopusayo takudziwani mwachita bwino awa ndi mathero a UDF kumene tinadziwira kuti abambowa ndi oyipa acheya kumene tinadziwira kuti acheya si munthu wabwino akukakamya third term alowesa atamva kukoma
akakame third term. Powakana third term ku UDF kunali anthu ambiri amene ankagwira nawo ntchito analipo kumeja na Halfrez Village anali ku UDF nthawi imeneyi. Kunali anthu ambirimbiri amene anali ninze kuti akanatha kuwasankha kukhala presidential candidate. Iwo aja anamutenga Binguja amamutenga ngati ndiopepera kutengo amayankhula chiyawo amija pa nsonkhano choma munyodowa Binguja maona ngati ndiopepera achilole chipechete wangali fundo kumayankhula nchiyawo amatenga ngati basi Binguja ndiopepera nchifukwa anampasa udindo uja osadziwa kuti Binguja ndikatakwe kuposa iwo aja. Amkakhani maganizo oti ndidzingotembenuza panga chakuti dziko lipanga chakuti Bingu chifukwa cha nzeru zimene ali nazo anakanukana anthu aja kusiyana kukanukana kumeuja ndi kumene kunachitisaso zimezi jakuti zichitike. Izina zitu zimene zikuchitika satipangise kuti tiyankhule zomwe sitikuyenera kuyankhula. Mutati mukumbukire atupere atamangidwa abaki anali kunja anapita kandi dziko lanje limene lija atupere kunoko anadzamangidwa panali nkhani ina yake anayankhula ndikubwera kumeneko sindifuna zoyamba na mwananga mummasule mwanimva timakumbukira ati zonse zija ngati pasana ali pa 4 ndeli pa date katikati mwa April amene uchi abakira anayankhula mopsa mtima mwananga mummasule ndikubwera konko sipana 2 weeks Bingu kumamwalira. Timakumbukira ati ife zonse kusonyeza kuti akulu ndadyera nthawi zonse ndi amoyo wadyera. Lero zikamachitika izi sizodabwitsa ife sitikudabwa abaki ndi amoyo wadyera wodzikundikira. Moyo amene ampatsa mwana uja ayende bwino ku MCP ayende bwino Amalawi tatiye ntigwirane manja tikavote basi nkhani imene ilipo apapa ndiyo tikavote. Ndipo kumene kuli MP wa UDF na ku Southern Region kuno Eastern Region asamale ngati angadutse ndi mwayi chifukwa papa mwaonetseratu chimene muli ife simungamatiuze zoti kumene tikamapanga nde tikavotere MCP ndiye kuti chani akalolo ndiye kuti chani koma zomvetsa chisoni bwanji.